Assalamu alaikum guys, onor bái Superstar. Salam saijja tara. Toi aijja Superstar bái ekcito hoçé ziyán niki tar baade Malaysiar Kuala Lumpur, tar baade ziyán niki dami hánar héndilla VIP hotel ókkol asé, VIP restaurant ókkol asé, aijja híyanor mazé aiccí. Toi híyanor mazé aiyére onor bái Superstare, ibár nam zano né? Ibár nam ki? Ibár nam ki? Ibár nam ki zano né? Ibár nam óiye dé, yar nam óiye dé ki hoilé? Toi ibár nam óiye dé ki hoilé Kopi Susu. Kopi Susur mazé dhoóñr dhoilla dhoilla asé Kopi Susur mazé. Kessú hontiyar bútore asé, kessú damir bútore asé. Toi mui magaiyé no honnán hoilé, zibá niki dami, zibá niki mane ki hoilé, mane mahal zibá asé, híba, zibá niki dami asé, híba magaiyé dé. Toi inor bútore mane ki hoilé, ibár dam óiye dé hodún 100 kuri tiya. 100 kuri tiya hoilé, tor, tar baade 100 kuri tiya diyére gom maincé iín háibo né? No háibo. Kiyólla hoilé gom maincé Kopi Susu, tar baade 100 kuri tiya diyé kiyólla háibo dé, háiyére no háibo. Te kiyólla hoilé añára dinor mazé endilla mane ki hoilé ek bokor mazé noóile duwá tinno há fore. Toi dinor mazé ó bái 100 kuri tiya dor óile tar baade hodún tiya zagói, tar baade híinor hone iín añára báfi né, añára no báfi. Kiyólla hoilé duniyar mazé toi hár uggwá bái ainde, hár uggwá bái ainde, héndilla zodi tuáñra zodi iín dila mane ki hoilé dami dami restaurant mazé za fore. Eçé ki no sole, eçé ki no sole. Eçé sole dé ki bank ar, eçé bank ar sole dé. Bank ar loiyére zaga iínor mazé goli fare dé. Iín bank ar sára goli no fare. Toi zaga iínor mazé aró dhoilla dhoilla bathroom mane ki asé, security guard ókkol asé. Toi zaga iínor mazé restaurant iínor mazé hána háite, iínor mazé, tar baade menu sorbot iín háibolla dami dami jinis ókkol. Baár maincé dhoraiyére no gole. Toi kiyólla hoilé, toi Superstar tará gole dé kiyólla hoilé, iínor mazé ubbác ói giyé goi, ar tar baade zaga iínor mazé restaurant iínor mazé añárálla sai táke. Kiyólla añára zodi, ítara zodi macór mazé zodi, macór mazé noóile duibar, noóile tinbar ailé mottor ítara bout, bout tiyar amodoni gorí fare, bout tiyar laf gorí fare. Toi ítolla hoói dé añára online or social media mazé tará ki goré, añáráre order goré. Toi order goillé mottor iín añárattú order no goillé macór mazé tinbar, macór mazé duibar iín háiye fore. Kiyólla hoilé iín zaga iínor mazé aiyé fore. Ar zodi iínor mazé no ailé añárattú kiyólla hoilé ki asé? Zoribana ókkol asé. Toi kiyólla hoilé zitara zedún niki Malaysiar mazé hár zaga dami dami mane ki restaurant ókkol banaiyé, añárálla banaiyé dé. Toi hár uggwá kiyólla hoilé hítara besa kina gorí faribá, hítara laf gorí faribá. Toi dami, gom gom. Toi héndilla mane ki hoilé gorib gonda ókkol gom gom restaurant ókkol mazé gom gom hána háito zaibo no zaibo. Toi ítolla hoói dé onor bái Superstar rakí rakí ki háibolla, kofi háibolla. Toi onor bái kofi ibá to asé, tar baade kaguri háiso. Wow, tar baade. Ó baadire, Kopi Susu enke maggiri banai de, niyan duniyar mazé beci thanda. Ibá tin kisim nam, mashallah. Ek lombor mazé matár dema, dui lombor mazé matár biri, tin lombor mazé matár mogos. Beci ki aiyé, samu aiyé, sair lombor mazé tar baade galla beci faida. Toi ítolla hoói dé añára dóilla matá wala toi iín há ta fore. Toi iín zodi añára zodi no háile ki ói zagói, ga borbad ói zagói. Buzón na bái? Toi ítolla hoói dé hár uggwá bái inde Superstar báiyore share support goríba, follow goríba. Toi onor bái Superstar aijja beci restaurant mazé aiccí, beci gom lage, beci kúci lage, alhamdulillah. Toi hár uggwá bái inde tuáñralla hámica hámica beci beci cúkuriya. Toi kiyólla hoilé endilla dami duanor mazé ekka cúndor gorí ar tar baade foriskar gorí héndilla dami dami restaurant mazé, héndilla dami dami hotel mazé háibolla beci gune cesta goríba. Toi kiyólla hoilé Superstar báiye Rohingyar king, Rohingyar king Don Tiger hoó de ete, mane héndilla VIP zagar mazé Don Tiger zade héndilla zagar mazé tuáñra yá háibolla, tuáñra zaibolla cesta goríba. Manúic uggwá yá yián no gorí se hoiyére de asé nizor koumor bútore ki goré, nizor takka mazé lamaito sa. Añára fura koumoré ór takka mazé lamaito sa, ito báiye. Itolla hoói dé onor bái Superstar asé, tar baade fusár loiba no zano de yián, ekzonottú ekzonottú fusár loi goliba. Tar baade hána iín háibolla, hána iín loibolla cíkiba. Iín zodi añára zodi no háile, iín zodi no goríle, gura gune cíkibo hontú. Toi ítolla hoói dé onor bái Superstar ottú beci cíkibolla cesta goríba. Ibá óilde Superstar Media.